jël jam. Acï ɣööc looc Makuei, ɣɔɔc 13 ku 7,000. Mabiöör tï, ɣɔɔc 13,700. Miɔɔr Makuei ë ɣɔɔc 133,700. Mabiöör tï ɣɔɔc 133,700. Kek aa wok kën kakë. 133,700, 133,700. 274. Ajënë 2,704 pound. Ajënë 2 pound ku 74,000. Miɔɔr tök ya cä 15.5. 15.5. Na wën cï kɔc bɛ̈n, na wën cï kɔc bɛ̈n, kɔc ke thiëk luel ke wɔ nuan, ku wɔ kɔc mam, gokë päl keek 13,700, 13,700. Cï wɔ ke cä rëët aa dhurup. Miɔɔr ke cï wɔ ke cä rëët aa dhurup ka tɔ̈u ke thïn, raan jɔl Nuɛɛr kɔn ë bɛ̈n ku luel, wëu cï diäär ke bɛ̈i. Aa wëu len ke kɔ̈k thiëk kuɔny. Goku luel ke wɔ cï riɛɛtdɛn dɛ, ke ŋuan bï ya lip kɔɔr ku miɔɔr kɔ̈u. Wɔ kɔ̈k ɣɔn. Lim tök miɔɔr kɔ̈u, ku lim tök miɔɔr tï kɔ̈u, 2,000. Can wɔ kɔc tɔ̈ wur wɔ mïth Bor ënë wadhia. Na nɔŋ kë cï bɛ̈n ke nuan paan Bor. Ku nɔŋ kë cï yök tɔŋ wɔ, ke wɔ cï riɛɛtdɛn dɛ. Ke bï wɔ yiɛ̈n ke thiëët ben wëu kɔc dhuɔ̈k jiëp yic. Ku bï miɔɔr gam ben kɔc la riɛɛr, kɔc loi thiëk. Ke wɔ thöŋ piɔ̈ɔ̈th. Ee tiŋ col Agany Aguto, Nyaŋ Maker. So wek, ka kuɔn ka ke. Tiŋ ŋɛn ni piny ya. Yen ee 280 pound. Yen ee 280 pound. Makuën tuɔ̈n ke kënë ca ŋɛn. Ee ɣɔɔc 137. Miɔɔr töŋ nuɔ̈n ke, ee ɣɔɔc 137. Keek abï ke la than. If we've learned anything from natural disasters and pandemics, it's that black people are disproportionately negatively affected by abrupt changes in society. And I Love Black People is a global movement using technology to protect. Black people from racism and xenophobia. Our goal is to make sure that no matter where a black person goes, they will be treated with dignity and respect. We focus on eight essential categories that are important in human activities: health, legal, food, accommodation, beauty, education, child care, and transportation. You have the power to change the lives of millions of our brothers and sisters worldwide by becoming an I Love Black People member or an ambassador, recommending black-owned and black-friendly businesses. Wek ke gaar acuk ke ŋadï? Pel, ke kɔc wëu bɛ̈ɛ̈i ben ke thiëk looi, ayuku luel yak support dhiɛc ke mɔ̈k thïn waya. Ku yak wëu yen raan bï ke bï luɔi. Ee yen, we ca ke muɔ̈ɔ̈th, ke we kɔc ke bï wëu, rinkuɔn ka ba ka lueel, ke ka diäär ke bï wëu kakë. Wëukuɔn ke ca ke bɛ̈i, ajën ee ke bɛ̈r ke dollar. Na pɛ̈k ke yiic, ke keek aa ke pɔ̈k ke jën ee 280 ke pound. Kë ya raan media an bɛ̈i, kɔc aa cï röt trust. Ku kë cɔl wëëth ë kɔc riɔ̈ɔ̈k. Ëkööl wäär ë cä luel kar ke raan cɔl Thɔn Mayɛn, yïn Nuɛɛr kɔn raan cɔl Thɔn Mayɛn, Thɔn Mayɛn ke kënë acä bɛ̈i. Acan bï ya witness. Than adë ke yen ka ke cä ke yen wɔɔk acuk ke bï kaar. Deŋ Akuëi acuk kɔɔr ke raan media bï keek bï dɔm. Future da ka dït wëëth. Wa cï lɔ buk kër wëëth, acuk lɔ buk tääu wanïïm, wëëth ë kɔc riɔ̈ɔ̈k. So wëukuɔn ka kɛ̈kë, balance duɔ̈n cï döŋ, ku le wëu le ke yuu, ke ka cï lɔ ë miöör ke kɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n, kë la döŋ piny aya 3,000. South Sudanese pound, 6000 South Sudanese pound ke ka ye la döŋ piny. Ke ka wëu kuɔn cï döŋ piny kakë. Kakë gäär akë gam ë wëu ke yiic. So yen, wëu kuɔn acuk ke luɔi ë looi, we diäär nhiec akë kueenë, miöör kuɔn abï ke la thɔ̈n kɔ̈k thiek. Acïn kë bä bɛ woi wɔ kɔ̈th, ku ka cïn kë bä woi thɔn Mayɛn kɔ̈u, thɔn Mayɛn aca bɛ̈i, abuk ke lɔ gam ala miäkduur, ku shukran nɔŋ wek wedhia, wek kɔ̈k ke loi contribution. Man thɔn Mayɛn abï kë thiinde lueel, ku shukran yïn Deŋ. Deŋ Akuei yen ka bä kɔn leec, can Deŋ Akuei alui kën wɔɔk, min wäär gɔl wɔ yen kɔn wɔ ta yïn tëë, Deŋ Akuei acath ke wɔ. Wek bä bɛ̈n man të bï yen thïn abɔ̈ man ë masaba, lëbï ya wan awa ke bï yen, ke yen kɔc lui ya. Ee motivation luɔi ke yen ka yen kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛr. Na ca lueel kënë ale looi, ka dhil të cï we luɛɛl thïn. So kë kaar ba lueel, we diäär ke Australia, ku jël a diäär kɔ̈k tɔ̈ an kɔ̈k cït man ya America, ku jël a röör kuɔn, ku wɛ̈t bɛ̈i kuɔn, ku wɔ wɛ̈t lɔ piɔ̈ɔ̈th yum arëët lɔ luɔi kë. So kë buk ya lueel ke wɔk, aya lɛɛc ka buk ya dhuɔ̈k we, because këda yï gaam yï raan, ke ye piɔ̈ndu ye bɛ̈ɛ̈i bei, ku ka cie ŋöŋ kɔc tɔ̈ baai tënë, because kɔc anaŋ ɣɔ̈k, ku kɔc anaŋ ŋö, lakin piɔ̈n ŋɛɛny ke këde bɛ̈ɛ̈i bei ben kony. So kë luɔi ke manë, contribution yak looi ale wɔ piɔ̈ɔ̈th yum arëët. Nuɛɛr kon gäi ca leec, ca bï kɔɔr, ku wɔ cath ë nïn ke wɔ ke cï kɔn bɛ̈n wäär, wɔ cï bɛ̈n arou, ë këde diäk ke jël wɔ miöör bï yöŋ. So wäär wec wëu aca ke bï la dhiit wäär yen 600, 200 aca ba la dhuɔ̈k thïn. So we diäär ke Palekë, Nhialic abï ya tɔ̈ kenë week, ku ka bï week aa miɔɔc ka juëc kɔ̈k. Ku bï wek kɔc kɔ̈k kuɔny acie yï kë Bor, nɔŋ ka juëc kuɔny ke, we lui kɔc ë lacat, we lui kuen kɔc thukul yiic, ku we loi ŋö? That development, ayï wɔ we leec arëët, ku cala ba ya tɔ̈ wa ya, ku we cuk ke leec, cala bï nɔŋ de bar ke dhiɛɛt ë kënë kɔ̈u, acan yen ben paan Bor ben lɔ tueŋ, rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït ajëk, rin cie kak an ya cak ke piŋ an ke thɔn mɛn ciɛŋ kɔ̈u. Yen an ke Nuɛɛr kon, kërɛc döŋ wei nhiɛkë, kɔc ke bï wëu, raan tueŋ, ë Diŋ Anyuɔɔn Kuɔl. Diŋ Anyuɔɔn Kuɔl, ë tiŋ Gäräŋ kon. Raan de rou, aya Tɔŋ Agɔŋ Adiɛɛr. Atɔŋ Agɔŋ Adiɛɛr, ë tiŋ Mariar Akec. Raan de diäk, ë Nyan Wun Mac. Nyan Wun Mac, ë tiŋ Guɛn Mamuɔɔr. Raan de ŋuan, ë Nyaŋ Makëër. Nyaŋ Makëër.